Arkadaşlar iyi günler. Bir her şey çıkabilir videosuyla daha beraberiz. Bugün size turbo ıslık sesi aparatını tanıtacağız. Aparat bu şekilde geliyor. Tabii biz bunu kabından çıkardık. Bunu egzoza takacağız. Bakalım ses değişimi nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Öncelikle arabamızın normal sesine bakacağız. Arabamızı çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi arabamızın sesi bu şekilde. Turbo ıslık sesi olmadan. Bakalım şimdi turbo ıslık sesini taktıktan sonra ne olacak? Egzoz aparatımızı şimdi takacağız. Bu şekilde iki vidası var. İki tarafta açıyoruz. Bu şekilde egzozumuza yerleştireceğiz. Daha sonra alttaki vidayı sıkıyoruz. Bize gerekli olan şeyler sadece bir tane pense olsa yeterli. Şu an gördüğünüz üzere aparatımızı taktık. Şimdi aparatımızı taktık. Bir de bu şekilde sesini kontrol edeceğiz. Evet. Ses değişimi bu şekilde. Rolanti'de çalıştığı zaman da pek bir farkı yok. Ama gaz verdiğimiz zaman bu şekilde bir fark oluyor. Artık siz de arabanıza takar mısınız, takmaz mısınız bilemeyiz. Ama ses farkı bu şekilde, pek de bir değişim yok. Hepinize tekrar iyi günler diliyorum. Bir başka her şey çıkabilir videosunda görüşmek üzere. İyi günler.